pokir dicurigai dimainkan, jo tangan tak barasia. V10 20% isunan tak kunjung padam. KPK dimaki kok apo sabana tak sampai ke dalam. Kenapa kasus kau diam-diam saja? Wahai KPK usah tak kicua. Apakah jati sumbarnan baru barani membongkar sado alajan sampai baca ruang. Anggota DPRD wakil rakyat sampai mengkhianati amanah. Jangan pakai pitih tak barasia, duduk jadi anggota dewan jangan sampai baralia. Sibuk mencarian pitih tak barasia, korupsi bukan jalan elok. Ranah Minang semakin rusak, dek wakil rakyat tak jago elok. KPK meminta daftar alokasi dana pokir ka gubernur, jangan sampai tak katokan. Terkuat isu sado alahe menitipkan rekanan, jangan sampai tak tagadan. Memaksa penyedia jasa menggarap proyek dari dana pokir, jangan sampai mengkhianati. Dana pokir tak barasi, ranah Minang jadi padi, ya kau sampai jadi sansai. Dana pokir tak barasi, ranah Minang dirusak. Semoga KPK Joka Jati Sumbar membongkar kasus nan tak kunjung sudah. Jago ranah Minang dari ulah oknum, jangan sampai karuan. Anak cucu kita hidup sejahtera, jo hati barasia tarui. Buram politik daerah tak coreng dek isu korupsi. DPRD Sumbar jadi perhatian urang nagari. KPK membongkar dugaan praktik tak barasia. Dana pokir dicurigai dimainkan, jo tangan tak barasia. V10 20% isunan tak kunjung padam. KPK dimaki kok apo sabana tak sampai ke dalam. Kenapa kasus kau diam-diam saja? Wahai KPK usah tak kicua. Apakah jati sumbarnan baru barani membongkar sado alajan sampai baca ruang. Anggota DPRD wakil rakyat jangan sampai mengkhianati amanah. Jangan pakai pitih tak barasia, duduk jadi anggota dewan jangan sampai baralia. Sibuk mencarian pitih tak barasia, korupsi bukan jalan elok. Ranah Minang semakin rusak, dek wakil rakyat tak jago elok. KPK meminta daftar alokasi dana pokir ka gubernur, jangan sampai tak katokan. Terkuat isu sado alahe menitipkan rekanan, jangan sampai tak tagadan. Memaksa penyedia jasa menggarap proyek dari dana pokir, jangan sampai mengkhianati. Dana pokir tak barasia, ranah Minang jadi padi, ya jangan sampai jadi sansai. Dana pokir tak barasia, ranah Minang dirusak. Semoga KPK Joka Jati Sumbar membongkar kasus nan tak kunjung sudah. Jago ranah Minang dari ulah oknum, jangan sampai karuan. Supaya anak cucu kita hidup sejahtera, jo hati barasia tarui.